Саха национальнай дьоруойа Баһылай Манчаары быйыл төрөөбүтэ 220 сыла. Үбүлүөйдээх сыл сөп түбэһиннэрэн Манчаары Баһылай төрөөбүт-үөскээбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун Догдоҥо нэһилиэгин Арыылаах алааһыгар быйыл ыытыллар 22 Манчаары оонньууларын спорт национальнай көрүҥнэрин спартакиадатын уота алгыстанан умайда. Бүгүҥҥү күн үөрүүтүн үллэстэн, эйиэхэ махтанан, эйигин ытыктаан, анаан-минээн Дьоммут-сэргэбит бу улахан тэрээһиҥҥэ бары ох курдук оҥостон, бары биир киһи курдук үчүгэй баайдык түмсүүлээхтик тиэммит манна кыттыахпыт диэн эрэнэбин. Уонна Баһылай Манчаары аата үйэлэргэ өлбөөдүйбэккэ дьоммутун-сэргэбитин, ыччаттарбытын кэрэҕэ, сырдыкка, чэгиэн-чэбдик буолууга, төрөөбүт норуокка уонна бар дьоммутугар бэриниилээх буолууга үтүө холобур буола туруо диэммин мин бигэ эрэлбин тиэрдэбин. Манчаары Баһылай төрөөбүт-үөскээбит алааһыттан көмүлүөгүн кулумтатыттан Манчаары оонньууларын арыллыытын бэлиэтиир ытык уоту ылыы сиэрин-туомун 2005 сыллаахтан үтүө үгэскэ кубулуйан ылыллар буолбута. Биһиги улуу убайбыт национальнай геройбут Манчаары дойдутугар үктэнэн турабыт. 2005 сыллаахха Манчаары оонньуулара Майаҕа Манчаары Баһылай 200 сылыгар анаан ыытыллыбытыгар культурнай программа главнай режиссерына миигин анаабыттара. Ол культурнай программа киэҥ ис хоһоонуттан биир сүрүн сүрүн тутула диэн бу Манчаары хомултаныттан, көмүлүөгүн хомултаныттан уоту ылыы диэн буолбута. Онно Манчаары 200 сылынан сибээстээн уот ылан баран Мэҥэ Хаҥалас эдэр сүүрүктэрэ Мэҥэ Хаҥалас устун сүүрэ барбыттара уонна дьэ 200 километры эргийэн кэлэн бараннар бу Манчаары дьэ спартакиадата аһыллыытыгар аан бастаан туттуллубута. Онон бу спорту тэрийээччилэр, улуус салайааччылара бу сөптөөх толкуй, сөптөөх идея диэн, диэн ханааннар кинилэр бу кэнники үгэс үгэскэ кубулуйан эрэр. Холобур, Үөһээ Бүлүүгэ ыытылларыгар Үөһээ Бүлүүлэр кэлэн манна ыраахтан айаннаан кэлэннэр уоту уматан барбыттара. Онтон онтон салгыы Горнайга ыытылларыгар эмиэ Горнайтан кэлэннэр спортсменнар, Александр Контоев курдук улуу Осип Михайлов курдук улахан тустууктар кэлэннэр манна уот ылан бараннар эмиэ дойдуларыгар бу Манчаары спартакиадатын уотун умаппыттара. Онон ити үгэскэ кубулуйда. Бүгүн бу биһиги Тааттаҕа атаараары кэлэн турабыт. Онон мин бэйэм ити идеяны тобулбут киһи буоларым быһыытынан сүрдээҕин киэн туттабын уонна салгыы ити курдук үйэлэргэ биһиги национальнай геройбут Манчаары алааһа дьоҥҥо-сэргэҕэ ааттана, дьон-сэргэ кэлэн сүгүрүйэр, ытыктыыр дойдута буолуон диэн буолуо диэн мин олох Хахалар баалларын тухары ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга Дмитрий Тихонов Манчаары оонньууларын уотун Таатта улууһун баһылыгар Айаал Бурцевка үөрүүлээх быһыыга туттарда. Салгыы уоту Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ, уоту арыаллыыр бөлөх салайааччыта Дмитрий Горохов тутта. Сүүрбэккис Манчаары оонньууларын уотун биһиги бу эстафета уотун кыттыылаахтара 5 улуустан туттубут. 6 километри отучча нэһилиэгинэн дьон дьоҥҥо аһыргаҕа Манчаары уотун билсиһиннэрэн, кинилэргэ көрдөрөн, кэпсээн ааһыахтаахпыт. Онон итэҕэйэбин, биһиги бу улахан миссиябытын толоруохпут. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан уоту арыаллыыр бөлөххө сүүрүүк Майя Ран диэн сүүрүү уопсастыбатын салайааччыта Александра Мохначевская киирдэ. Мэҥэ Хаҥалас аатыттан бу миигин талан ылбыттара олох долгуйан, үөрэн турабын. Онтон туох буолар киэн туттабын. Бэйэм сүүрүүнэн иин дьарыктанар буоламмын олох бу тэрээһиҥҥэ кыттарбыттан олох олуһун диэн үөрэн турабын. Бу күн үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан мустубут ытык ыалдьыттар кытыннылар. Манчаары оонньууларын уота Саха сирин үрдүнэн ыытыллар биир сүдү култуурунай уонна спортивнай тэрээһининэн буолар. Бу уот норуот биллэр баатыра Баһылай Манчаары аатынан ыытыллар оонньууларын иннинэ күлүм гынар, дьону түмэр, сомоҕолуур, уот оонньуулар күүһүн, сырдыгын, чэбдик тыынын бэлиэтиир. Билигин ыытыллар спартакиада ытык мааны Таатта сиригэр сүүрбэккис оонньуулар. Хүрдээ үчүгэй. Мин элбэхтик оонньуулары тэрийсибит, Азия оҕолорун улаханнык тэрийсибит, ити уот бөҕөнү умаппыт киһи буолабын. Хөптө көмөлөспүт, тэрийсибит буолан, онон үрдээҕин астынабын. Бу хахалар традиция баран иһэр диэн билигин мин мас тардыһыытын федерациятын аан дойдутааҕыны халайбытым республиканскайы уонна всероссийскайы отуттан тахса сыл буолла. Онон биһиги аан дойду таһымыгар эмиэ таһаардыбыт. Онон быйыл Монголияҕа ыытыллар аан дойду чемпионата 40-тан тахса дойду кэлэн кыттыа. Онно бу Манчаары сиригэр умайбыт уот онно күүс-көмө буолар этэ. Биһиги дьоммутугар эргэбитигэр уонна бу уот хаһан эрэ олимпийскай уот буолан умайыаҕа. Биһиги маспыт тардыһыыта аан дойдуга тахсан олимпиадаҕа умайыа диэн мас тардыһыыта бу саха төрүт көрүҥэ сайдыаҕа диэн олус эрэнэбин. Ол буоллар биһиги бу сахабыт дьоно Аҕабыт ыччатпыт ыччатыгар биһиги подарокпыт тэптэ дьиҥнээх аха ыччатын кэскилин уолун аһан биэрэр онно үлэлиэхпитин хамсыахпытын наада онон миһаныахпар бу биһиги традициябыт салҕанан бара туруоҕа диэн мин бигэ эрэллээхпин онон бүгүн манна кэлэн туран олус долгуйан дьоммор-сэргэбэр аха дьонугар ыччаттарга, спортсменнарга барыларыгар бу оонньуулар үрдээх үчүгэйдик бардыннар диэн. Онтон Монголияҕа барыаҕа, онтон Азия оҕолоро ыытыллыахтар. Онно халҕанан Олимпиадаҕа тиийэ бу уот умайдын диэн мин алгыыбын уонна арчылыыбын. Башкирияттан кэлбит ыалдьыт, Башкортостан Өрөспүүбүлүкэтин уопсастыбаннай уонна политическай деятелэ, суруйааччы, скульптор, профессор, Россия суруналыыстарын, суруйааччыларын, худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Рафаил Зинуров кыттыыны ылла. Манчаары Баһылай төрөөбүт-үөскээбит алааһын илэ хараҕынан көрөн, үөрэн, долгуйан туран эҕэрдэ тыл эттэ. Я мечтал увидеть это место, потому что много лет изучал Манчары, писал о нем книгу, даже ее скульптуру создал. И для меня это большая честь увидеть вот, и увидеть не только его, скажем так, балаган, где он, на том месте, где он родился, но и вот эту сосну, а я знаю по литературе, что он сюда, когда сбегал из каторги, постоянно сюда возвращался. Здесь он пел песню. Ну, песня она была, конечно, не такая, вот куплет спел и кончилось. Эта песня могла, я знаю, якутская, якутская песня могла длиться без конца, потому что он был и поэт, и певец-импровизатор. Этим он был, славен был. И, конечно же, вот он был скажем так, душой, сердцем привязан к этим местам. Это его родина. И я думаю, что будучи на каторге многие годы, он, наверное, мечтал сюда вернуться, хотя бы посмотреть одним глазом на свою родину. Это его малая родина. И он как истинный якут, истинный патриот, дорожил вот этим наследием. Земля его отца, который, к сожалению, рано погиб. Вот. Конечно, вот этот Чалачабай, который жестоко притеснял, преследовал ее всю жизнь. Где он теперь? Кто его знает? О нем знает только отрицательном плане этого Чалачабая. А Мансаре он вечен, потому что душа, я чувствую, вот у якутов он душе. Его так чтят, мне очень нравится. Я считаю его даже своим героем, потому что так проникся его личностью, его натурой. И я вот говорю всегда, что пока наследие Манчары есть, память о нем есть, якуты будут сохранять тот же дух, вот самобытность, этническую самобытность. Забудут Манчары, якуты тоже будут исчезать. Мне так кажется почему-то. Хотя Манчары, я якутские истории знаю, и были и другие герои тоже, но он вошел в золотой фонд якутской культуры, якутской этнографии и фольклористики, потому что он был уникален. И этот человек был феномен для того времени. Столь сильных духом, вот столько лет с каторги сбегать и оставаться при своих убеждениях, ну, я истории таких людей мало, понимаете? Таких людей мало. И он, к сожалению, вот тяжелейшие испытания выдержал в жизни. Вот. 12 лет в тюрьме, 12 лет в одиночной камере, прикованный цепью к стене, двухметровой цепью. Знаете, это вот трудно представить, как человек остался в здравом уме при этом. Это поразительно. И то, что якуты его чтят, говорит о... Ну, якуты особенно, вот, как не все, люди природы, привязаны очень. Хоть, как кажется, холодный, вот нас в России пугают 40-50 морозы. Ну, а тут хоть бы что. Якуты живут, разводят, как ни странно, на севере крупный рогатый скот, и при этом очень преуспевают. Это говорит о многом, о сильных этнических устоях народа. Исторически якуты были всегда такие в этом плане устойчивые были. И вот этот дух сохраняется. То, что как народ его чтит, вот от души вот ребята вот танцуют, сегодня танцевали, народные танцы, песни, песни Манчары исполняли. Я вам еще раз скажу, пока есть манчары, якуты будут, будет ваша история, будут ваши этнолингвистические особенности, вот даже так скажу. Ну вот, что я хотел сказать. А это сосну, вот, который Манчары приходил, песню пел, пел песни. Я вот на вашем месте бы я более красивую ограду бы сделал и написал бы памятник природы. Там, это достоин памятника природы, охране он подлежит в республиканском масштабе. И надо и установить возраст. Это несложно. Биологи знают, ученые, это и возраст установить. Но я думаю, что по дереву он не менее 250, наверное, есть, этой сосне. Түөрт сылга биирдэ ыытыллар Манчаары оонньуулара 22 төгүлүн быйыл от ыйын 7-12 күннэригэр ытык Таатта сиригэр ыытыллыа. Уот эстэпиэтэтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһунан ааһыа, бэс ыйын 28 күнүгэр спартакиада уота Дьокуускайга Туймаада ыһыаҕар тиийиэҕэ. Салгыы Чурапчы улууһугар ааһыаҕа. Онтон от ыйын 8 күнүгэр тиһэх түгэҥҥэ Тааттаҕа спартакиада арыллыытыгар тиийэн оонньуулар анал чааһын уотун уматыа. Быйылгы Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньуулара 11 успуорт көрүҥэр 7 тыһыынчаттан тахса кыттааччыны түмүөҕэ.